Aprangsi la nili video kelang ber kadokawi karbiang lorat doan aphan sitame la nilihin pen nang litung aphan kardom la pende kadokawi aphanta jehin pini nili labangso a video long nang litung phan la defense along kidunji mate army along Assam police along Assam commando along BSF along Assam rifle along la pente kaprek defense along kidunji aputhak kupisi ki claim nangjima la pente la physical fitness written exam la hai hui aputhak sinili la bangso video bang nangli tumaphan than pachini ponji la pente video pangcheng che prang nili nangli tumaphan chuning rilo nangli tumjong si la defense along kidunji ning hang pik abang phi polutangte la nili channel long dam igra nangli tum subscribe dam ikta la pente nangli jirpi atuma phan sitami la nili video bang share dam ikta athemala elitum karbiang lorat ubi kimiatum la defense along kidunji phan pathekna la pente pachini na tangte don marli tu la video bang le pangjeng pontulona tangte la defense along kidunji phan ke chengsi abang ke nangli la physical fitness matela nangli ok nang pran la pen te physical event lo hai hui aphan ka practice maduta chini lo nangli tame nili tame la pen te kadoka visitame la defense along inut bahini ki dunji ning ke hang atuma bangke la defense along ki dunji aphana bangke physical mission nangji matela physical event hai hui aputhak pinangan practice nangji kadoka veta chini lo labangso aputhak ke chengsi nili experience pen matela nili sitame pinangan aning kana bangke ka practice dolo la CRPF along longdun de angko sitame la nili experience aputhak sinili nangli tuma phana bang than bachini ponpo lalo nangli tum defense along kidunji ning hang pik mati kidun vegji ki claim dun vegji pulotangte nangli kaiketa la running practice athema defense along kidunji aphan ke nangli kecheng si event lo nangli phan ke kat hen lo nangli phan la first interview lo nangkelangji nangli ke kat ko an si kang tang ma haladak la recruitment rally along 5 km pusitame mate 1600 meter pusitame mate la 3.2 km pusitame isi apor nang piji laso apor ateng pensi excellent running time bang ke laan lo la pente just qualify running time bang ke laan lo pu isi a timing doji laso a timing ang bong penjong si nangli chepa un dun thek det lo polotang te running along bang ke pass dun ik det po bon sitami nangli jong si just qualify dun chot ajhak along nili la Assam commando along la pente Assam police along la pente Indian army along Ladakh bangke running along bangke isi a timing do Indian army along bangke 1600 meter running do Ladakh jong si 5 minute 30 second protangte excellent lo la pente 60 marks long po lasong thak sila Assam police along bang sitame 3.2 km running doji Ladakh bang sitame a timing dolo 14 minute to 10 minute an laso ang bong penangli la 3.2 km running abang ke patang nang po jongsi nangli 3.2 km running abang ke 14 minute pen patang det pulutang te just qualify lo la pen te nangli ko ana nomor si ke longji mahada recruitment rally ki biateng laso marks long po la pen te 10 minute pen abad mate 10 minute adung arai pulutang te nangli excellent lo excellent marks ko an ma laso marks si long po lasong thak si la Assam commando along ta la pulo Ladakh sitame 4.8 km running duji Ladakh bang sitame isi a timing dolo lasong si la BSF along CRPF along Assam rifle along CISF along Ladakh bang ke just la 5 km running do po Ladakh bang ke la 24 minute ang bong pen patang nang po just qualify nang po Ladakh bangke ajada marks ta avilo tangte la defense along kidunji pro tangte nangli phan la nangkelang
ke chengsi matela interview long ke chengsi lo la ke running nang li kache papas dun deje phan ke adab wang matela adab ani kang sam practice abang ke kenang sot aja ka tuma bang aphan ke nili thekdam long la practice ke dam popola feel along ground along aja ka tum bang ke time pass dam ro matela phone lang dang rom titi seta la nilihin pen matela nili experience thing pen purutang te la puson ka practice dam purutang te la bangke nangli kayar zon sita me chunun elo nangli ka practice dam purutang te por i pa mi pen si practice dam nang po monsip nang po nangli kelak ta duji la pente ahut pen irie king kisu ta duji hala suhur bangke ka pregalam lo sita la nangri king nangli ri lahai hui mesen angko matela nang ok nang pran mesen angko ki practice ahura bangke nangli bor i pa mi pensi practice nang po athema physical event matela running bangki main lo nangli la defense long ki dunji aphana bangke la penti chethanda me adhak matela ajahak long bangki la running matela physical event dode aprang written exam matela computer exam si kipado paprang lahai hoelong abang ke nangli kicheng si abang ki kopilo written exam apansi kichali pasik nangpo athema nangli la computer exam matela written exam along kache papas dun deji aphan ke nangli char lili polutang ti tok dun thek the pola pente tok dun thek pustame amak sabang kom hek po la pente la merit list along nangli men klang dun de po langdam la Assam Rifle along SSC GD along matela BSF CRPF ITBP CISF lahai hui along abangke ke chengsi abangke written exam si do paprang tangkela written exam apan ke charli nangji koson lo nangli la online Flipkart mate Amazon along sitami pinangan mesen books long ponji lahai hui books chenam pen nangli la math reasoning la pente general knowledge lahai hui subject abang nangli charli pami nang po la pente nangli la books kache nam chota kali nangli la mobile along pen ate la YouTube along pen sitami nangli pinang an acquisition mate pinang an akerap long ponji la mobile along pen sitami nangli charli mi la YouTube along abang non lom abang ke thana bang dopik nangli la YouTube video lang pen sitami nangli pinang an question answer abang ke akerap long ponji la pente nangli la books che nam lo la so books ke charli koson lo la so books ke charli nangji abang ke nangli pudam lo pulotangte adaprang mate arni kang sama bang ke nangli la physical event apan practice nang po la son thak si nangli la physical event apan ko ansi ka practice ma ko ansi ka chepa dukma la so teng si nangli la arni kang sam ajo bang ke nangli la written exam apana bang cepaduk nang po charli pami nang po la pente charli sip nang po nangli matha nang po je next vacancy ke klang matela non interview ki pidunjia bang ke neta selection cepalong dun vekji mate neta non adihu bang ke cepalong dun vekji laso matha pe nangli charli pami nang po nangli charli pami lo pulutang te written exam along ta undun vekji la pente nangli final merit list long sitame nangli men klang dun vekji tangte nangli jongsi la physical event ta pass at lo written exam ta pass at lo pro tangte medical along bangke jasemet pet nangli mithang mate nangli jongjung pen ke charli nangji abangke ajata ave athema haladak doktor atunsi la nangli bang arjon nanglangji doktor ateng la hada ke doktor ke nangji ateng la nangli bang along amek ang pram thetan avidet nangji la pente titu ka chitok sitami la nangli bang arjon along titu ka chitok sitami thetan avidet nangji mate do pustame asap sup amek mate la nangria sek pen la nangri chimun an aso dak bang avidet nangji la pente nangli la nangli mehang nangli chetok la hai huelong avidet nangji la pente do pustame masap so achio tok bor la hai hue bang kechok la pente la nangliri nangli keng along la arthu ke klang la hai huita avidet nangji la pente la ajhaga tum bang ke piles akisu la hai huita
do sita lahai tu bang bang ke doktor sita me reject plot titi lahai ho ekisu bang nangli chelang pami nangji lapente la nangli so sita me inki gechu lapente asu ke jok lahai ho ya videt nangji la ili lam kaningji mati ingho ka chingpu la isu ke klang an la so bang ke misen nangji hala atok bang isi hini ke chok dam de bang ke doktor sitami nangli pan relaxation nang PG mati nang accept ji bon sitami la ili ingho kangko la so asu ana bang ke misen nangji la pente inuar lo akisu la pente hala imek sitami nang langji la 6x6 lahai hui nang langji la pente color vision lahai hui nang langji sita nili jongjung mati la nili experience pen nangli tu pan la medicare hin pen than pachi niji pu bangke la medicare phana bangke ili methang mati imena jongjung pen ke charli nangji ka practice nangji ason bangke ajata we hala dak doktor ateng mati doktor ke nangji la so teng pen si nangli phan nanglang po nangli jong si chok fit polo tangte fit lo tang chok chi polo tangte chok che lo doktor bang si nangri jege plot po tangte don marli tu nili labang so a video long nangli tu ma fan la defense long ki dunji fan kupi pc ke claim nangji ma written exam physical event la hai hoya puthak la nili video lang pen nangli practice paminon charli paminon nangli tami longdun vekji athema nili sitamela non crpf long ke longdun ke batai krehinian interview pidun detsi ke longdun dia prang nili tami pinangan chipa duglo akahilo sitami interview pidun lo ajhak long abange written exam long pherdun det medicare long pherdun det la running long pherdun det lapuson si dambom lo sitala batai krihini ke choga bang ke nili sitami longdun chidlo in tonte dera joini lo tangte don marle tum pini la bangso video bangke lapuan penle ington poni kokna video ington te prang nili nangli tumphan chuning rilo nangli jongsi la defense along kidunji ning hangpik abang phi protangte nili video langdam igvernon lapente nangli jongsi la nili channel along akimilang protangte nili channel sitame subscribe dam ikha lapente la nangli jirpi atumphan sitame la facebook along whatsapp along sitame share dam ikha la anso se la elitum karbia khai sitame la defense along kidun thekji aphan pachini na pathek na tangte don marli atum do me thakme kardom karbiang long la pente kado kabe aphanta jai hind